Langlo, methanglo lake. Hai lapen labangso along cherapdunji aphan akhai Desoi Teron, reception committee, lapen kongchunbang sitame alanglitum along cherapdun aphan si neli choningrilo. Lapen kadokave sitame alir along ardi dojot pen ri kecharde pen ardi pilonang. Open stage kangpu along le Hemphu Mukrangpi Rangsingja hirjume hangsi neli labangso stage ingpu kore. Sor Recho arong along milur kekai thekponlo, lasi labangso milur ke kopipi amilur si kekaiponlo lapen labangso milur kekaipon akenangsot aphuthak thanji ma lapen kopi angdeng alo labangso Sor Recho arong ketalonpon. Aphrangsi nanglitum media atum aphan kardom pajirlo, kardom. Pining ingdeng 13 Sor Recho Village Foundation Day. Labangso aningkanvang nelitum labangso arong 2012, 13 December 2012 si senglo. Labangso keseng pen nelitum labangso arong along Karbi kurpho kacherap pensi labangso arong keseng. Lasi nelitum chingvai pen labangso arong amen Sot Recho pu-irlo. Lasi Sot Recho aphan nelitum kachikimo ponlo. Sot Recho amilur lapen Lijang amilur lapen Hanjang amilur, lason thakthak Tungjang amilur, lason thakthak si Ijang amilur lapen lason thakthak si Khonjang amilur, Karbi kurpho amilur ta nelitum kaiponlo. Athe labangso amilur kekaipon alamthe ke lahelo. Labangso arong along nelitum Karbi kurpho cherap rin pensi labangso arong senglo. Lapen Sot Recho amilur kekaipon nangkok alamthe ta lahelo. Sot Recho abang ilitum Karbi aphan arecho kepaphrang cheng arecho, lasi alangliphan ilitum chikimo ponlo pulo tangte ilitum alangli pen hirjume longpo. Lasi labangso ahirjume kelongji aphan ba Karbi akhei ba Karbi atum ta paphrang nangthekji aphansi nelitum abangphutin ajatitin sitame Sot Recho, Sot Recho pu labangso amen pataramji aphansi nelitum kemang pon dolo. Lapen pini abangke ingdeng 13 angdeng anangli.